Bwswk borok tubui nwng tini oro joining khlai bai? Tini 395 family ni 1702 voter chini Tiprasa chini Thuruk bosong ni wngwi chwng tini Choilam block ni under o chwng joining khlai. Nwng agi bo bodol ni wngwi tongmani? Ang agi to BJP dol ni tongmani. Aro ni ex BAC chairman Choilam block ni. O, tini tamni bagwi nwng aro bodol yakarwi oro joining khlai phaikha? Aro bodol yakarmani karon omono a bodolo kubui kwrwi kha, hamjakma kwrwi kha, nasile lamung, khogwi chalaimung, bono bono yesi sulaimung, abo haini bagwi ang a jaga kha bathakliya. Thangrinai Bubagrani bisingo kubui nukha, kwthar nukha, honesty nukha, tai ha dophani bagwi je movement khaimani abono support khainai. Maharajani o movement no success khainani bagwi bini bono phananani bagwi ang tini oro joining khaikha. Tabuk bo kwbangma tongkho je Bubagrani logi phaiya, borokno le tamo message na muchung? Abo chwng bai already kok salaijak bo tongo, salaijakya bo tongo, chini BJP ni no swkang nwng thangardi, tarpore chwngni logi thangnai VC wise, Uthan Sabha amo khainai kwbangma taibo joining rwnai tongkho. Tini oro nwng joining rwphaimani, puila nini samung naisingmung tam tongnai? Puila samung naisingmungno dophani bagwi samung tangnani, Bubagrani phunukmani a lamao himnani, tai chini Tiprasa area o development khainani bagwi. Tini BJP tai Congress CPM yakarwi nai, chini ex BAC chairman Rajib Debbarma, boni netritwe 395 families and 1702 voters tini Tipra Motha o hapai. Borok chwng most welcome, bwskango chwng together chwng samung khainai, chini dophani bagwi choba khainani bagwi, borok khainani bagwi bono ang lamsogo, hambai kubui lamsogo. Agami dino ang teibo asa khaio. Hello, hello, hello. Hello, hello. Khaimano birodhi already takbo Choilam kendro sui nong thaka. Boni bagwi chini ani nephew Rajib no ang bono belai no hambai. Tai bwskango chwng twrwk twrwk step nanai strategy swnamnai, bai khe chwng bwskango up khlai. Belai hambai. Mane chini sara jini chwng.